tus lub neej ob tug mus nyob ua ke na, ib tug tso ib tug nam ib tug txiv tseg mus nyob ua ke yog mus npaj kom muaj cuj muaj yig rau ob tug lub neej yav tom ntej, ob tug muaj tub muaj ntxhais, ob tug thiaj li yuav muaj tej tub tej ntxhais thiaj li yuav muaj tug es ob tug thiaj li yuav muaj hlub tau. Qhov no yog qhov lub neej ntawm nkawd nam txiv tej lub neej yom. Ces hais ntxiv mus tias ces ob tug yog ib lub cev lawm xwb, yog ib lub cev lawm, koom ua ib ke, koom pw ua ke, koom ua laj ua teb ua ke, koom taug ib txuj kev, koom pw ib lub hauv ncoos. Qhov ntawd yog ob tug lub cev, ob tug koom ua ib lawm, tsis txhob muaj leej twg yuav muab ob tug cais tau. Yog ntawd kuv hais rau mej, mej koom ua ib lub cev lawm, mej yuav tsum sim hlub. Mej yog ib lub cev lawm, mej ua noj ua haus mej yuav mus txug, ib yam li hluas ntxheb mus txug koj nyob lawm, mej mus qhov twg mej yuav tsum ua ke, nyob ua ke, thaum pw yuav tsum txhob cais pw ua ke. Yog yuav cais yuav tsum has hum rau yom.